Дорооболорун! Бу эмдэй-сэмдэй кырачаан оҕолор Кэскил социальнай реабилитационнай киин иитиллээччилэрэ. Кинилэр дьиктини, кэрэни эрэннэрэр алыптаах Саҥа дьыл бырааһынньыгын долгуйа кэтэһэллэр. Бүгүн Чысхааны илэ харахтарынан көрөр, киниттэн кэһии тутар дьоллоохтор. Бастаан көрдүм Чысхааны, бастаан телевизор көрөөччүм, оттон туохха хартыына көрөөччүм. Онтон билигин дьиҥнээх көрдүм, илиитин туттум. Уонна өссө ыныр дьиҥнээх эбит. Тымныы Өймөкөөн сириттэн Чысхаан сиэн кыыһынаан Хаарчааналыын сыарҕалаах атынан айаннаан кэллилэр. Кырачаан оҕолор, дьон-сэргэ тымныы кырдьаҕаһы батыһа сылдьан көрдүлэр, үөрдүлэр-көттүлэр. Кыраһа дьон көрбөтөх буоламмын билин көрөн баран хаддара үчүгэй. Үчүгэй, барыта үчүгэй, добрай баажаннар. Эбизээннэрин күлэн көрдүбүт, ырыа иһиттибит. Уонна оҕо аспыт санаатыыт эмиэ. Аан бастакы итэҕэйбэт аҕам онтон хаҥа көрөн бараммын итэҕэйдим. Чысхаан Сунтаар сиригэр-уотугар маҥнайгытын үктэннэ, үтүө-мааны дьонноох, кэрэ айылҕалаах сир эбит диэн үөрдэ уонна баҕа санаатын эттэ. Бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынаан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Туох баар санааларгыт, кэрэ хаҕалааһыннаргыт барыта туолан истиннэр! Үрдээх үчүгэй сыл кэллин диэн баҕа санаабын этэбин, доп-доруобай, чэгиэн-чэбдик дьон буолун, барыта этэҥҥэ буоллун, дьолу-соргуну кытта. Тымныы кырдьаҕас сырыыта сыаллаах Бүлүү өрүс уутун харыстыахха диэн бар дьону ыҥырар акция тэрийэр. Ньургуйаана Харчасова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.